Ukiuni arlaqalersuni maani Nuummi ileqquulersimavoq maaji qaammat tamakkerlugu timersornikkut assigiinngitsunik aaqqissuussiffigineqartarluni. Taannalu qallunaatut taaguuteqartinneqarpoq Gør Maj Sund, tassa maajimi peqqissuutinnga. Ukioq mannattaaq maajimi peqqissuutinnga assigiinngitsunik aaqqissuiffigalugu timersornikkut iliuuseqarfiuvoq. Tassuuna atatillugu maani pulaartigaagut Aviaja Lyberth Lennert. Lyberth Lennert, taavalu Malik Hegelund Olsen. Aaqqissuisut, aaqqissueqataasut, taavalu illit ambassadøriusutit. Tamassa tikilluaritsi. Qujanaq. Taavalu aallakaatitap ingerlanerani, sapaatip akunnerata naanerani aamma maani timersornikkut ingerlatassaq immikkuullaassoq tassalu tilluunneq aamma sammiumaarparput, tassanilu pulaartoqassaagut tilluuttartunik marlunnik. Siullermik maajimi peqqissuutinnga pillugu sammisaqassaagut. Aviaja, maajimi peqqissuutinnga ukiut arlaqalerput maani Nuummi ingerlanneqartarnera. Aa. Iluatsittarsimannguatsiarmat soqutigineqarmat. Suu, ilaanarujussuaq, ukioq manna ukiut sisamassaat ingerlanneqarput maani Nuummi. Aallaqqaammut inuit qassit hundrede peqataapput, siorna pingajussaaneerlutik aaqqissuigamik inuit 9500 sinnerlugit peqataapput. Ukioq manna aamma peqataasut suli amerleriarsimasutut malugisimavagut. Soqutigineqarpoq. Soqutigineqartorujorujussuuvoq. Suu, aprilimili malugilerparput inuit utaqqisut maajimi susoqarnissaanut programmi tassa takorusullugu apersuisut naapillattaarpagut. Aamma una tulluapajaannguatsiarami ukiup, ila, ukioreernerani, upernarnerani inuit uummaariartut, tassami pinngortitaq. Suu. Uummaariartornerani atatillugu ila. Ilaana malunnartorujussuuvoq inuit eqiingallutillu, ja, silamiikkusullutillu aamma silagissioratta ullut kingulliit marluk anorersuaraluartut massakkumut sila ajorani tassa ingerlatsisaqattaarpugut, suu. Taamatut aaqqissuussineq, inuppassuarnut oqaatigaat ila 29 missaani peqataaffigineqartoq. Soorunami aaqqissuunneqarnissaanut suleqataasut aamma ikittuusimanavianngillat. Suu, tassa imaattoq piareersaasut, tassa juullinngitsiartorli aallartipput taavalu ingammik pingaartumik marsilu aprililu sulliffiungaatsiarsimapput. Tassanilu piffissaq annertoorujussuaq atorneqarsimavoq maajimilu soorunami aamma aaqqissueqataasut kiisalu aamma ambassadørit taakkulu saniatigut aamma ikiuuttut aamma amerlangaatsiartut tassa ikiortigivagut ukioq manna ambassadørit quliupput. Taakkualu suliarujorujussuarmik aamma kivitsipput. Tassa imaakkami aaqqissuussat ukioq manna 150-ingajaat ingerlanneqarput. Taakkulu affaata missaat Gør Maj Sundiminngaanniit peqataaffigineqartarput. Gør Maj Sundi sinnerlugu peqataasunik. Eqqaamaniakkakka naapertorlugit, ukiut sisamat matuma siornatigut ingerlanneqaqqaalaarami arpannerit, silami arpaliutitsinerit, taavalu naluttarfimmi nalutsitsinerit. Taakkua ingerlanneqarnerusarput. Maannakkut aaqqissuussaq annertupilussuanngorsimannguatsiarpoq, sutitsisoqarpiartarpa? Illit oqaluttuarassi. Ja, ja, ambassadøri. Ja. Tassa aaqqissuussat assigiinngitsut takussaalernikuupput, soorlu assersuutigisinnaavarput ukioq manna zumbartoqarpoq. Zumba taamatut qitilluni eqaarsaartitsisoqarpoq hallimi. Qaqqanut majuartoqassaaq, tassami soorlu Quassussuarmut majuartitsisoqassaaq oqaluttuarluni nunap qanoq issusaa oqaluttuaralugu. Qaannamik poolortut, ila qaannamik arsarlutik sungiusartartut misilinneqarsinnaapput taakkua naluttarfimmi aamma pisartut taanna. Tassa assigiinngitsorpassuarnik ingerlatsivugut ukioq manna. Taavalu aamma meeqqanut aamma aaqqissuussat assigiinngitsut ingerlanneqarput, soorlu sapaatikkut maani Nuussuup Halliani meeqqanut mikinernut. Ukioqanngitsuni arfinillit tikillugit ukiulinnut eqaarsaartitsilluta aamma. Taava aamma imaannguatsiarpoq, ataata atulaariarlugu maani erniinnannguaq ernissavaat ila. Aamma imaannguatsiarpoq, paasivagut naapertorlugit, aamma suliffeqarfinnut aaqqissuussineq Taamatut timersortitsinni ilanngussimannguatsiarparsi. Tassa ukioq manna immaqa suliffeqarfiit peqataasut arlaliupput. Tassanilu aamma sammitinneqarpoq soorlu timandsstafet, sapaatip akunnera kingulleq ingerlapparput, holdit inunnik qulinik peqataasullit suliffeqarfinninngaanniit assigiinngitsuninngaanniit aamma peqataatitaqarput. Taava aamma firmastafetti aamma ingerlanneqassaaq qaammatip naanerani. Taavalu ippassaq aamma Nalunnguartarfimmi aamma stafettertoqarpoq. Tassani suliffeqarfiit malunnartumik peqataapput, qatserisartut, Air Greenlandi, politiit, suliffeqarfiit assigiinngitsorpassuit tamakkunani peqataasarput. Tassa taanna aaqqissuussineq imatut timersortartunuinnaanngitsoq sammitinneqarpoq. Ja, timersortartunuinnaanngilaq. Aamma aaqqissuussatta ilagivaat ima pujortarunnaarniarnermik ikiorsiineq, taanna aamma ingerlanneqarpoq. Oqalugiarnerit taavalu aamma assersuutigalugu takornarialerisut illoqarfimmi angalaartitsipput, pisuinnarlutik kisianni halvanden time immaqa pisuttuarlutik sukkalaartumik oqaluttuarlutik illoqarfiup ila oqaluttuarisaanera pillugu. Tamakkuninnga assigiinngitsunik sammillattaakkatsinnut tassa ilaqarpoq. Tusatsiakkap naluara ilumoornersoq paasissavarput massakkut una Nuummi ingerlanneqartoq sinerissamut siammarterneqarnerniarunartoq paasivara. Ilumoorpa? Ja, ilumoorluinnarpoq, sinerissami ukioq manna aaqqissuisut amerlasoorujorujussuupput. Programminik aalajangersimasumik takusaqarpugut Qasigiannguaninngaanniit Aasianninngaanniit. Tusakkagullu aamma imaappoq Sisimiuni aamma ingerlatsisoqartoq, Narsami ingerlatsisoqarpoq, illoqarfinni allani ingerlatsisoqarpoq. Qasigiannguani assersuutigalugu ullut tamaviisa maajip ingerlanerani aaqqissuussisoqarsimavoq, tamannalu aamma Aasianni atuulluni. Taamaattumik malunnartorujussuuvoq inuit soqutigalugulu, pingaartillugulu aamma tigulluarsimagaat sinerissami. Sinerissami siammarpoq, qaammallu maaji taanna aaqqissuussiffik annertoorujussuuvoq. Kisianni ukioq ilivitsoq qaammatini 12-ni qaammateqarpoq. Ja. Maajillu avataatungaatsigut qaammaterpassuit. Maaji kisimi peqqissuunissamut eqqarsaatitut taamatut siunniunneqarpa? Naamik, massakkorpiaq suliniutigivarput inuit amerlanerpaarpaat peqqissumik inuulernissaannut ikiorserusullugit. Taannalu anguniagaq imatut inissisimaarpoq, siullermik imaakkaluarami U18-iinnarmi aaqqissuilluta. Kisianni taamanikkulli aallarteqqaarmata ima soqutiginninneq annertusimangaarmat ingerlaannaavissuaq qaammat ilivitsunngortinneqarsimavoq. Tassanilu massakkut tassa anguniagarput sapinngisamik, akeqanngitsumik, ajornanngitsumik allatseqqaartariaqarnatik inuit timersuutinik assigiinngitsunik peqataasinnaanissaat. Taamaasillutalu inuit amerlanerpaarpaat qanoq misilittaatillugit, ila ilaannikkut ajornakusoorsinnaagami, allatseqqaartussaavugut, akeqarput, immaqa akisuallarput, immaqa aningaasaateqarpallaanngikkaanni ilaatigut aporfiusarsinnaasut. Taavalu nalullugu sorusunnerluni ila misiligassat assigiinngitsorpassuit. Uani maajimi periarfissiivugut aaqqissuussat tamarmik akeqanngitsut kikkunnilluunniit ornigarneqarsinnaasut. Ukiup ingerlanerata silap allanngornera malittarineqassanerluni soorlu ukiukkut aputeqarnerata nalaani. Taavalu immaqa aasakkut soorunami aputeqannginnerata nalaani. Tassa ima maaji aallartippiarnerani sisoqqattoqartussaagaluarpoq. Kisianni siorna ingerlalluaqaaq sisoqqat aputigissaaqigatta. Kisianni ukioq manna unitsiinnartariaqarsimavoq siallernera pissutigalugu. Kisianni soorunalimi neriuutigivarput inuit peqataanermikkut sunnilaarlugit ila timersorusulersillugit, misigisimatillugit timersoqatigiinneq nuannersuusoq. Ataasiakkaaginnaratik kisianni aamma immaqa ilaqutariilluta imaluunniit ikinngutigiaalluta taamatut sammisaqarsinnaaneranik. Malik, siullermik nassuiaatinni aatsaannguaq aperiarusukkaluarakkit, illit ambassadøriugavit, ambassadøritut peqataavit. Ambassadøriunut taanna qanoq isumaqartinneqarluni taamatut inuttalerneqarsimasoq? Aap, tassa ambassadøriuneq imatut isumaqarpoq, aaqqissuussat ilaannut akisussaaffeqarluni, Gør.mig.zone-minngaanniit akisussaaffeqarneq. Taava uagut ambassadøritut qulakkeerniartussaavarput tamakkua aaqqissuussat akisussaaffeqarfigut ajunngitsumik ingerlanissai. Paasissutissanik tunisinissarput. Suleqateqarutta arlaannut aaqqissuussanut suleqatigisagut attaveqarfigalugit, siumoortumik suliassat iluarsereerlugit. Taamatut ambassadøriuneq isumaqarpoq. Ila taavalu paasissutissiilluni pisumut tikilluaqqusilluni qanoq pisoqarnissaanik ilisimatitsilluni. Uanga tusaqqaarakku takorluugaluarpara ambassadør immaqa illoqarfinnut allanut aamma qanoq sunniiniaqataasinnaasutut atorfinitsitaasorluunniit. Taamaappa? Naamik, tassa ila ambassadøri aallartitatut tassami nutsiinnarlugu aallartitaasarpoq. Kisianni uagut Gør-mig-sundiminngaanniit aallartitatut oqaatigineqarsinnaavugut, ila Gør-mig-sundi sinnerlugu aaqqissuussanut takkuttarpugut peqataasarluta aaqqissueqataallutalu. Tassa imaappoq ilissi illoqarfinnut allanut aallartariaqanngilasi sunniiniariartorlutik. Maajip ingerlanneqarnerani. Naa, uani ambassadøriuneq imatut isumaqarpoq tassa illoqarfiup iluani pisunut aaqqissuusseqataalluni imernileqataa. Aviaja, pilersaarutit assigiinngitsut misissuataarlugit tusaamasarsuit ilaat, timersornikkut tusaamasat ilaat maani peqataavissaasut pilersaarutigineqarpoq soorlu Wilson Kipketer 800 meterimik arpalluni rekordiliinikoq. Aap. Maaniittussatut pilersaarutigineqarpoq. Taanna qanoq paasariaqarpa? Wilson Kipketer ima aaqqissuussamik allamik atatillugu Nuummut tikisinneqarsimavoq. Maaniinneralu iluatsillugu Gør-mig-sundi programmianut aamma ilanngunneqarsimalluni. Qaammat naalerpat Gør-mig-sundiminngaanniit tikisinneqartussaavoq Joachim B. Olsen, ilisimaneqarluassaaq aamma Vild med Dansimik ajugaanikoq, taavalu imaattoq timersortartoq, Taanna, suu. Arsaarami. Kulissiortartoq. Suu, taanna tikittussaavoq. Sapaatip akunneralu kingulleq peqataasussaalluni Gør-mig-sundimut. Sapinngisamillu imaattoq aaqqissuussanik amerlanerpaanik peqataaniartussaavoq aamma. Suli ullua inissilluanngilaq kisianni aamma oqalugiartussaavoq. Oqaluttualaarluni immaqa timersuummi suliamini taavalu soqutigisamini oqaluttuarluni. Tassa imaappoq una maajimi ingerlatsineq timersornerinnaanngilaq, aamma timersornerup sunniuteqarneq qanoq kingunerinit sunniutaanik oqalugiartitsinernik timersortartunik tusaamasanik. Suu. Peqataateqartoqartoq. Tassa taanna neriuutigigaluarparput aamma siunissami annerulernissaa. Kisianni imatut piareersaanermi ikkami imaattoq. Una programmi sanasarput ukioq manna. Suliarujorujussuuvoq soorunalimi ima suliffeqarfiillu timersoqatigiiffillu assigiinngitsorpassuit attaviginissaat taakkua piffissartornartorujussuuvoq. Taavalu suleqatigiit ima nammineq kajumissuserput atorlugu suleqatigiit amerlagaluarluta pisariaqartitsigatta ima aalajangersimasumik tassami aaqqissuussisinnaasumik. Uagut ila piffissamininnguarput atorlugu suliaqartartugut immaqa ulloq una 2 tiimi, ulloq alla 1 tiimi, sapaatip akunnera aallaqqalaariarluta. Tamakkua ataqatigiissaarisut taanna pingaaruteqartorujussuugami. Ukioq mannalu taanna qujanartumik pilersissimavarput ima Kommuneqarfiup Sermersuup aningaasaliineratigut. Tassami taanna naggatatungaatigut tikikkusullugu ila. Ja. Aaqqissuussaq taama annertutigisoq, assigiinngitsorpassuarnik sammisaqarfiusoq. Aammalu soorlu timersortarfinni, naluttarfinni, allanillu timigissartarfinni piffissamik atuisitsineq. Naleqassaaq. Ja. Qanormi taava aaqqissuussaq taamatut aningaasanngorlugu nalitsutigiva? Aningaasanngorlugu nalia uanga ilisimanngilara. Alakkartuuk paasissagaluarpara. Kisianni alakkartinngilara maanngartinnagu. Kisianni soorlu makkua imaattoq. Sungiusartarfiit, uku nukittorsartarfiit Nuummiittut. Nammineq kajumissusertut atorlugu akeqanngitsumik ammapput. Timersoqatigiiffiit nammineq kajumissutsiminnik aaqqissueqataapput. Kisianni imaattoq. Una ataqatigiissaarnissaa piffissartoorujussuaq taanna inunnik aalajangersimasunik ingerlanneqarpoq. Taannalu aamma aningaasartuuvoq soorunalimi inuit akissarsiaqartussaammata. Taavalu programmiliorneq, sapaatip akunnera tamaasa Nuuk Ugeaviisini takuneqarsinnaasut. Taavalu ukua naqiternerit, tujuuluaqqat, ikiutaasunut tujuuluaqqat sanat tamakku tamarmik soorunalimi naleqarput. Nalilerujussuarmik suliaqarsimasusi qutsavigissavassi ingerlalluarnissassinillu kissaallusi. Piffissarput Malia Mamse allanik sammisaqalaartussaagatta. Ingerlalluarisi. Qujanaq. Qujanarlu. Piffissaqarfigatsigu. Peqataalluarinalu. Qujanaq. Ja. Taava sapaatip akunnerata uuma naanerani pisussaq allarluinnaq tikissavarput, tassalu maani Nuummi tilluunnermik unammisitsinissaq. Tassalu maani pulaartigaagut Jørgen Boasen, taavalu aamma Efraim Olsen, tamassa. Tassa tilluutit misilaarpara ataaseq. Tilluutitsiniarpusi. Eqqaamasakka naapertorlugit ukiualuit matuma siorna maani aamma tilluunnermi ingerlatsisoqartarnikuuvoq. Arfininngorpallu ingerlatsinissarsi pilersaarusiarsi. Qanoruna aaqqissuussaq ingerlanneqarniartoq? Tilluutivinnermik qanoq kia? Ja, tassa massakkut tilluuneq piareersaataavoq tullissaanut unammiseqaqqinnissaanut. Tassa tilluunerivoq. Tilluunnivik? Ja. Aa. Soorlu nunani allani taamatut, professionelimik taamatut. Ja, kisianni massakkut nunatsinninngaanneersuinnaapput. Aa. Taamatut aaqqissuupparput. Tilluunneq, timersuut navianaatsuinnaanngitsutut oqaatigineqartarpoq, soorunami tilluuttartuit tilluutissapput taanna. Aap, tassa sungiusarnikut, sungiusarluarnikut tamarmik bestyrelsiminngaanniit siulersuisuninngaanniit træneri ilagalugu aalajangernikuuarput kikkut maani Nuumminngaanniit ilaasanersut. Soorunami taava tilluuttartoqarsimassaaq tilluutitsiniarlugu kisianni tusarsaavallaanngitsunik uku. Qanoq tilluuttartoqartigiva maani Nuummi eqqarsaatigalugu? Novembarimi aallartippugut siorna. Aa. Ukiut arlallit ingerlanikuunngilagut taava aallarteqqikkatta, immaqa 20-ngajak aallartipput. Taava ilaa immaqa pingasut sisamat ingerlasartuaannarnikuupput. Taava ilaa unillutik nutaat aallarteqqillutik, nutaat aallartillutik tassa. Maannakkut immaqa 10-15 missaat trænerluarput. Paasivagut naapertorlugit, aamma uani allaqqapput, allaqqavoq tassa peqataassapput Nuummiit, Qaqortumiit kisianni Sisimiuniit. Tassa imaappoq aamma sinerissap ilaaninngaanniit, sinerissap ilaani tilluuttartoqarsimavoq. Aa. Ja. Aallartissimavoq ukioq kingulleq. Taava neriuppugut ukiut tulliit ingerlalluassasoq. Ukiut arlallit Qaqortoq ingerlanikuuvoq, taava Sisimiut nutaalaarpoq. Aamma siornatigut tilluuttarnikuugaluarpoq Sisimiut. Ilulissat nutaajuvoq, taava ukiut tulliit ingerlatinniarsarissavarput. Ja, Ilulissat aperigaluaratsigu piareersarluarsimannginnamik, sungiusarfilulaarsimagami. Qujanarpoq allaammi tullissaanut ilaarusuppunngooq. Tassa ineriartorpoq. Ja. Ja. Tassa massakkut nukittorsaatitut piareersarpugut tullissaanut piareersimalluarneriniassaat. Massakkut tassanngaannartorujussuarmik qamut kingulleq aalajangeriataarpugut. Unammisutsissallita. Tassuuginnaq. Taamatut tilluutitsiniaraanni soorunami ila arsaattarfeq eqqarsaatigalugu arsaattarfeqartussaavoq. Tilluutitsiniaraannilu tilluuttarfeqartussaalluni. Tamakkua pigineqarput, atorneqassapput. Ja, Qaqortoq peqarami taamaattoq ringiusaq. Ringi. Portulaartaa tassani qulaani tilluussapput. Taava Qaqortuminngaanniit nassiussimavaat Nuummut atussavarput. Taavalu aamma dommerit. Tassa taanna ajornartorsiutigisaratsigu pineq tamaasa qangali. 70-ikkunni, 80-ikkunni, 90-ikkunni unammisoqarneq tamaasa tikisitsisaratta. Taavalu akikinnerpaamik ajorluni. Tassani aamma siunertarivarput oor isertitagut. Inunnut aalajangersimasunut atussallugit dommerit kursertitsissalluta. Saniatigullu piukkunnarsarlugit tilluuttartussat siunissami pilerisaarlugit. Tassami tuna tilluuttartuuni imaannaagunannginnami, tilluinnarlugu tilluunnerugunannginnami aamma ileqqussaqannguatsiarami. Imaliallaannaq unammisitsisoqarsinnaanaviarunanngilaq. Ja, malittarisassaqarpoq. Taakku aamma unammisussat tamarmik paasitinneqassapput suna malittarineqassasoq. Taavalu siulittaasorput nakorsaagami. Taanna nakorsatut inissisimassooq. Piumasaqaataasarami unammineqarnermi nakorsaqartarnissaa. Tassa piumasaqaataavoq nakorsaqartarnissaa. Taannalu aamma unammisitsinermi ilaatissagaanni nalituupilussuussaaq. Ja. Tassami inatsisit malissavarput. Una inatsisit pillugu ila Danmarkimi saaffiginikuuvoq qallunaat tilluuttartut peqatigiiffianni ilaasortanngorusukkatta. Taava sunaaffa taakku aperisimavaat Danmarks Idrætsforbund ilaasinnaanerluta. Taava tassami ilaasinnaanngilagut namminersuleratta taama oqarput. Danmarks Idrætsforbund unitsippaa. Aa. Taava nammineq forbundiliorumaarpugut. Tassa taanna nunatsinni. Siunissaq ungasinnerusoq eqqarsaatigalugu nunatsinni tilluuttartut klubbit allat peqatigalugit eqqartortussaassavarput. Dansk Forbund Bokseforbundimi ilaasinnaanngikkutta. Taava tassa suliassaqalaarpusi, suliassaqaluuppusi suli. Suu. Taama sikoq. Arfininngorpat, maajip 15-i ualikkut sisamanut unammineq aallartittussaassaaq. Unamminerit qassit ingerlanneqassappat? Aqqanillit. Tamakku taakku aqqanillit qulakkeeqqagallarput. Aqqanillit. Tassalu Qaqortumiit aammalu Sisimiuniit unammiartortoqartussaalluni. Ja. Ukiut kingulliit imaluunniit tassami ukiualuit matuma siornali arnani aamma tilluuttartuni ilaqalernikuupput. Tamakkua aamma ilissi arnartaqassavasi aamma? Ja. Maanngaanniit Nuumminngaanniit marluk ilaasapput. Kampit marluk. Arnat imminnut unammissapput. Arnat eqqaariarakkit imaattoq, eqqaaqaara soorlu nunani allani unammisitsinermi unamminerup unillatsiarnerani. Taava arnat ila imaalillutik normunik qasserunik tamakkua aamma ilaassappat? Tassa pissarsinikuuvugut arnani inuusuttunik piukkunnartunik. Aamma angernikuupput. Aamma taanna ilaaniartussaavoq. Kisianni oqumaanerninngaanniit taakku aallartissapput. Oqumaanerit unammilerpata taakku saqqummerumaarput. Meeqqat inuusuttut niviarsiaqqallu unammineranni taakku atussanngilagut. Kisianni angutit oqumaanerit unammilerpata taakku. Tassa aliikkusersuineqalaassaaq ilaatigut taamatut oqaatigalugu. Aallaqqaataani uteriarutta massakkut tassa piareerpajaannguatsiarput ilaa. Piareersimalivippusi. Suu. Tassa imanngorpat ringi piareersassavarput. Taava arfininngornermi piareerlugu. Tassa taava kisimi kampprogrammerlu ringerlu amigaatigivarput. Taava tikinnissaq tallimanngorpat tikeralissapput sinerissaminngaanniit. Taava soorunami nalunaaqutaq sisamanut ting unammineq siulleq aallartissaaq, piffissaq eqqorniaqqissaartannguatsiarpaat. Taassuma pilinnginnerani sumi billetsit qanoq assigiinngitsut qanoq iliuuseqartoqassava? Kamimik tuniniaapput aamma massakkut, aamma isernermik pisisoqarsinnaavoq. Aamma akisutinngilarput massakkut, 50 kroniinnaqarpoq. 50 kroniinnaqarpoq. Ja. Taamaakkuni tassa aliikkusersorneqarsinnaassaagut, anigaarpassuit tunngaluarlugit. Ilaana, assut. Ja. Taanna. Ja. Ilimagissavarsi. Taamatut una nutaajunngikkaluarpoq tilluutsitsineq maani nunatsinni. Kisianni tusarsaajunnaaraluartoq ingerlateqqilerparsi. Siuarsaasoqassappat illoqarfiillu ukua Nuuk, Qaqortoq Sisimiullu avataatigut Ilulissat aamma avataatigut ineriartortoqassappat, taava qanoq iliortoqassava? Una peqatigiiffiliussuuvoq taava unammisarluta minnerpaaq ataaseq marloriarlugu ukiumut nunatsinni. Taava tilluuttartut trænerluarnerpaat Danmarkiliartariaqarput imaluunniit Norge, Sverige. Kampeqaqattaassapput. Taava ingerlalluarsinnaapput. Ilimanarpoq tassami ukiut tulliit kakkattumik nassaasuugut. Tilluuttartut kakkattut internationalimik tilluuqattaarsinnaasut. Tassami taekwondo eqqaaginnarutsigu imaluunniit tassa ila soorlu ukiut aallarteqqaarnerani ilisimaneqanngilaq Kalaallit Nunaat taekwondo piukkunnartoqarnersoq maannakkut verdensmesteri ilaqarpugut. Suu. Tilluuttartut aamma ilaqarsinnaassapput. Ilaqartarnikuupput. 70-80-ikkunni Kalaallit Nunaanninngaanniit Qallunaat Nunaanni mestereqartarnikuuvoq områdekkaarlugit. Suu. Aamma EFA nammineq tilluuttangaatsiartarnikuuvoq Danmarkimiikkallaamik. Tassa neriunaateqarpoq tilluuttarneq maannakkut aallartittoq aamma siunissaqarsinnaassuup nunatsinni. Suu, ilumut. Aamma siornaaginnaq Ilulissani kursertitsipput, trænerkursus, kisianni Nuumminngaanniit peqataaseqannginnami uagut taamanikkut suli aallartinnginnatta. Sinerissami aamma suliniuteqartoqarpoq tilluunneq pillugu. Pissanganaq qanoq inerneqarumaassanersoq. Neriuppunga qingaajartoqarpallaassagiga. Tassami nalunartoqarsinnaavoq, aap. Ajutumiinnginniartussammi. Aap. Iluatsitsilluarisi, qujanarsuaq piffissaqarfigatsigut, angusaqarluarisilu. Qujan. Ullumikkut taama taamaalilluta Pulaarfik naammassiliarparput. Tussiani Pulaarfik tallimanngorpat nalunaaqutaq arfineq-marlunninngaanniit aasiit tutsiuteqqissaagut, ullumikkut qujanaq unnussiorluarisilu. Yes.